Bonjour. Skrivliga próvtøkan í fronskum A í tveimum pørstum. Fyrst dit pura nætjen við best einum penni ella blýanti í hondini. Tit fáa ta eitt røndarhefti útflutja. Her tit skulu lesa eina grein av fronskum, som høvuðskjelda fyri alla próvtøkuna, som í alt verður í 4 tímar. Men her hava tit best ein tíma til at skilja heldina av greinini, utan hjálparmidlar. Så at tid klara at fylla ut tajarnar i blænon, som testa tykkun vi tykkara fætan av sjankro, innihalte og annars grunnleggjande franskare malare. Sætni i blænon eisne skapande uppgávur. Her tid skulle skriva negrar einfaldar setningar ut fra nokru myndun, og hetta skulle tid leggja tykkun etter. Ty at her at de får mest poeng. Ein tími rennur øyla skjótt, og áðrenn til vit av verður røndarbleiði skrikt frá tykkum. Så kemur annar partur av røndene, her tit sleppa at opna tykkara høgt elskaðu telti. Opna zip-fíluna og trústi á fíluna som eitur index. Her hava tit bæði høvuðsgreinina som talgilda, så at de kunne nærlese hana ved atgång til allar løvdar hjelparmidler. Og så tar trutjar ærar kjeldinar, som filmer, tekstur og mynd. Legget ikon etter at lesa oppgave i orangina så vel som gjørligt, og er til byrja skriva. Le Reflet, c'est le nom d'un restaurant qui va ouvrir un nom très prochainement, un établissement particulier, puisqu'il embauchera essentiellement des serveurs et des cuisiniers atteints de trisomie. Tid vera typiskt byn om å skriva en blogg eller et lesarbrev, her det fortelja tykkara personlige meining om evne i greinene, og henne skulle de så sipa til, og så skulle de eisne sitera minst eina av hinnon Simon Kjeldenon, og de skulle skriva 230 år, og bruka 5 avvis saknor, og i Simon Tuyo. Der sutja tuyinar le présent, le passé composé og le futur. Det anten le futur simple, i ein år altså, etla le futur proche, som 2 år. Minnest eisne til at installera tykkara franska rattstavara, tid ikkje har gjørst her. Bon courage, mes amis!